1941-45 сыллардааҕы Аҕа дойду Улуу сэриитэ биһиги норуоппут ытык өйдөбүлэ. Аҕыйах ахсааннаах саха норуотугар Аҕа дойду Улуу сэриитэ өтөрүнэн өрүттүбэт охсууну оҥорбута. Омукпут чэгиэн өттүлэрэ сэриигэ барбыттара. Онтон атыттара Улуу Кыайыы туһугар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Уоттаах сэриигэ хорсун быһыыны оҥорбут, тыылга кыайыыны дьулуурдаахтык уһансыбыт биир дойдулаахтарбытыгар сүгүрүйэбит. Бүгүн Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгин тыыл үлэ бэтэрээнэ, эһэм Гаврил Николаевич Макаров туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини 1927 сыллаахха кулун тутар ыйга Сылаҥ нэһилиэгин Улахан Күөл Хатыҥнаах алааһыгар Николай Васильевич уонна Елена Ивановна Макаровтар дьадаҥы дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаҕына, 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта. Онон төһө да үөрэххэ баҕалааҕын, үчүгэйдик үөрэнэрин да иһин, төрөппүттэрэ ыарытыйар буоланнар төрдүс кылааһынан тохтууругар тиийбитэ. Онтон ыла кини үлэтин биографията саҕаланар. Сэрии ыар сылларыгар тыылга хаалбыт кырдьаҕастары дьахталлары кытта оҕолор кыайыы туһугар сэриигэ барбыт аҕаларын, убайдарын солбуйан тэҥҥэ үлэлээбиттэрэ. Ити ыарахан сыллартан саҕалаан Гаврил Николаевич үлэ туох баар ыарахан учаастактарыгар үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Ол курдук эдьиийбин кырдьаҕас эмээхситтэри, оҕолору кытта мас оттугунан барар газ-генератор тракторга 5 миэтэрэ уһуннаах маһы илиинэн элбээһиҥҥэ үлэлэспитим. Кур ноһуому хаһан салаасканан сонуокка таһыыга уһун сааһы быһа үлэлээбиппит. Эргэ өтөхтөрү, балаҕаннары, түннүктэри араас бөҕүнэн сабан, оҕолуун кырдьаҕастыын симиллэн сылдьан үлэлиирбит. Аһылыкпытыгар күҥҥэ 100 грамм американскай бурдугу биэрэллэрэ, ону үөрэ отугар буккуйан судураан оҥорон сиирбит. Онтон салгыы сааскы ыһыыга бурдук үнэриитэ, от оттооһуна фермаҕа от тиэйиитэ нэһилиэк иһинээҕи уонна оройуон тэрилтэтигэр оттук саһааннарын кэрдии, таһыы кэлэрэ. Өр сылларга көлөнөн таһаҕас таһыытыгар сылдьыбытым. Кыһынын оскуолаҕа кочегарынан үлэлээбитим. Отделениеҕа баанньыкка ньиирэй хотонугар уһуннук кочегардаабытым. 1992 сыллаахха пенсияҕа тахсан үлэлээн бүппүтүм. Ол кэнниттэн туспа бэйэм оҕолорбун кытта моой оттообутум. Былааммын ырааҕынан аһара толорон совхозтан «Дружба» эрбии бириэмийэ ылбытым. Онон үлэлээбит сылларым усталарыгар бэйэм кыахпынан үлэлээбит курдук сананабын. Уопсай үлэм ыстааһа бионтан тахса сыл, диэн кэпсиир этэ эһээбит Гаврил Николаевич. Биһиги аҕабыт Макаров Гаврил Николаевич Улахан Күөл Хатыннаах алааһыттан төрүттээх. Кини хос эһэтэ Макар оҕонньор. Бу Макар оҕонньор аҕыс сиэнэ ини-биилэр Хатыннаах уолаттара Аҕа дойдулуу сэриитигэр кыттыбыттара. Макар аймах удьуор үлэһит дьон. Биһиги аҕабыт үйэтин саһан тухары үлэни өрө тутан кэлбитэ. Ол курдук кини биригэдьииринэн, тырахтарыыһынан, тутууга, онтон да атын араас холкуос, сопхуос бары үлэлэригэр үлэлээбитэ. Аҕабыт барахсан Сылан нэһилиэгин дьонун-сэргэтин үйэтитиигэ бэйэтин ахтыыларынан, суруйууларынан кылаатын киллэрсибитэ. Ол курдук сырдыгынан сыдьаайар сыламмыт кинигэҕэ кини ахтыылара киирбитэ. Уонна Саха Республикатын бастакы Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов ийэтин аймахтарын туһунан ахтыыта Боотур Уустан Ил Дархан диэн кинигэҕэ киирбитэ. Кэлин тоҕуон саһыгар кини ахтыыларын хомуйан, киһи үлэтинэн үйэлэнэр диэн кинигэ тахсыбыта. Аҕабыт бу кинигэтин сүрэхтэнитигэр аймахтара, биир дойдулаахтара мустаннар сүрдээх үчүгэйдик бу кинигэ сүрэхтэниитэ ааспыта. Аҕабар үлэ тыыл ветераныгар Гаврил Николаевич Макаровка кини үтүө аатын оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр куруук кэпсии, сырдата сылдьыахпыт диэн этиэхпин баҕарабын уонна маннык хоһоон ааҕан тиэрдэбин. Күндү киһим, айбыт аҕам, ааммын аһан атаарбытын, алгыс тылын арчылааҥҥын айан суолбун алҕаабытын, санаан ыраас сарыалыттан сылаас тыыны бэрсибиккин, үрүҥ күннээх үөрүү дьолун үгүһүттэн биллэрбиккин. Ырааттарбар аартык тэлэн, ыраастаабыт суолун оспот, ыллыктаахтык анаан эппит ытык тылын өйтөн сүппэт. Эйигинэн киэн туттарбын этиэм, кэпсиэм салгыбакка, тохтор көмүс дорҕооннорбун туойуом мэлдьи толлубакка. Биэс кыыс уонна биир уол. Ол иһин буолуо биһи аҕабытын кытта араас үлэни барытын үлэлиирбит. Ол курдук муус сылсар этибит, куобахтаһар да этибит, мас мастаһар да этибит, оттоһор да этибит. Мин күһүөрү оттуу сылдьан бырааппын кытта куобахха туһах иитэр этибит. Оттоон кэлэн сайын киэһэ дьиэбитигэр кэлэрбитигэр ийэбит барахсан аһын астаан, кэтэһэ олорор буолар этэ. Ону билин санаатахха наһаа да үчүгэй күндү кэмнэр эбит. Онтон кэлин үлэһит буолан, атын дойдуга олохсуйан бараммын, сайын син биир дойдубар барар этим. Ол бараммын оттоһооччубун. Ити курдук мин аҕам барахсан Гаврил Николаевич үтүө өйдөбүлэ биһиэхэ үйэбит тухары хаалбыта. Кини биһигини үлэҕэ үөрэппитэ, тулуурдаах буоларга үөрэппитэ уонна дьоҥҥо үтүө сыһыаҥҥа үөрэппитэ. Күндү тапталлаах эһээбитин төрөөбүт күҥҥүнэн, 90 сааскын томточчу туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн биһиги сиэттэрин аатыттан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик сырыт, бэйэҕин этэҥҥэ көрүнэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Күндү тапталлаах эһээбитин Хабырыыһы Винокуровтар дьиэ кэргэн аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһээбитин куруук өйдүү-саныы сылдьабыт, таптыыбыт, ахтабыт, сылдыыбыт. Күндү ытыктабыллаах эһээбитин, эһээбин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, тоҕуон саасканан туолбутунан. Мин бу Слепцовтар кыра уоллара убайым аатыттан эмиэ эҕэрдэлиэм этэ, кинилэр дьиэ кэргэннэриттэн ааттартан. Уонна баҕарыахпыт этэ эйиэхэ уһун дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны уонна туох баар үчүгэйи. Күндү эһэбит, төрөөбүт күнүнэн, юбилейгинэн эҕэрдэлиибин. Өссө баҕарда кыттыһаллар балтым Хардана уонна быраатым Кеша. Уонна баҕарабын өссө да уһун дьоллоох олоҕу, наар сиэннэргин үөрдэ сырыт. Наар биһиэхэ үлэһит киһи холобура буолаҕын, эн холобургунан Даша эмиэ күүстээхтик үлэлиэхпит уонна сирдэ эҕэрдэлиибин. Бастатан туран, нэһилиэгин, улууһун салалтатыгар уонна республика Республика үрдүкү салалтатыгар туһулаан Айсен Егор Афанасьевичка махталбын тиэрдэбин. Бу оҕо сааспын уолбут үөрүүбүн үллэстэн Үөрээбиттэрин Онон киһиэхэ, кырдьаҕастарга уонна олохтоохторго суол дэлэй эбит. Ол диэнэргин билигин төһө даҕаны олохпут кырыымчыгын үрдүнэн биһиги пенсионердарга пенсия, үлэһиттэргэ хамнас уонна Атын да көмөлөр элбэхтэр. Ону биһиги бэйэбит оҕолорбут уонна ыччаттарбыт хаһаайыстыбабыт иннигэр өйдөөн-санаан туран бары үлэбитигэр барытыгар сүүнү аһыы иитиигэ тыытаахтыы иитиигэ элбэх үүтү, аһы ылыыга өрө туран үлэлиэхэйин, хамсыахайын. Биһиги эһээбит үйэтин тухары үлэни өрө тутан, чөл олоҕу тутуһан, дьоһун олоҕу олорон ааста. Кини Сылан нэһилиэгин Улахан Күөл учаастагын историятын үөрэтиигэ улахан үлэни оҥорбута. Сталин мэтээлинэн, Ленин төрөөбүтэ 100 сыллаах үбүлүөйдээх мэтээлинэн, элбэх тыа хаһаайыстыбатын министерствотын, оройуон, совхоз, холкуос салалталарын бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Гаврил Николаевич биһиги кэккэбитигэр 90 сааһыгар суох буолбута үс сыл буолла. Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылтата ордук күүһүрэр. Ону биһиги кыайыылаах көлүөнэ, кыайыыны уһансыбыт дьоммут ыччаттара мэлдьи өйдүү-саныы киэн тутта сылдьыахтаахпыт. Ыам ыйын тоҕус күнэ дириҥ махталбытын биллэрэр, кинилэргэ булгуруйбат санааларын уонна Ийэ дойдуларыгар тапталларын иһин сүгүрүйэр ытык күммүт. Эйэлээх олоҕу туойуоҕуҥ, дьоллоох-соргулаах сарсыҥҥыбытын түстүөҕүҥ.